énormément en amont, tas de causes. Merci bras, dit Juliette. Plijaradine kals en amont. Ah ja, mais... Velocek un tad koz laouen da gomz brezonek gant e vervin a da ziskwez-dei e leor divea an tregonvet. Amman emañ an amendement, ur frazen simp, farsus a war da glevet paroari gant ar zonioù am, met ouzpen ur frazen gensonus eo an tidze. Ar frazense zo ie un dro lavar ben a fin a goz, pesegur tamjou, j'ai oublié de dichouger gant an dud, a lavar de revraz, c'est QFD, quoi, c'est tu. Amman emañ an amendement, c'est tu. Teir dan level a zo e bars, il va ben an amant. Il var daouzek a zo enol. An istor kenta, zo an istor ur baouez lakiet en hospital ti a regoz hag a zeusket amant, pesegur a difennet gant a medicine, setu emañ o klask an amant e pepler. Amant sa level just, hag istorioù farsus, evel ma ve kustum a leonat da skriva. Skrivet me ie me ravech e galek evel just. Mais, bon, ne ket memes tra, evidome, skriva e brezhoneg, pesegur meus sacré pejadeur. Skriva e brezhoneg hag a klask farsal gant a yez. Pesegur meus tao klevet rodrodin an dud o farsal gant a yez. La tête cause a zo farsus et puis pom deziek. Normaux eo esor deski ar yez pa ezo farsus hag setu. En ur skol duyezek e Juliette. A klaskara izad koz chekournei da zeski e yez vamm dean. L'eau a zo bet devet. Devet hag a zo deud a veha du. A emeus labour bremañ da trouc'han a he. Ah ya. A don a rio en dro, sur a valar. An delioù devet gant ar skorn, un tamm evel ar yez e breiz. Sel a ez lan. Memes bet ar chans da zeski a brezhoneg gant vazut. Da houde o bet e choujet gant en giz a meur a ini, pesegur er skol vechet nemet galek. Da houde eet war ar galek, va vuez labour a tout perdra e galek, meus ket desket, pezo spuntus va vu gale a brezhoneg, setu bremañ mate o savetet an traoù gant Juliette, peta peus c'hoant ober Juliette. Meus c'hoant ober kelennerez war ar brezhoneg. Setu. Ur skouir deus istor ar yez dre ur familh a plijadur ar yez dre lerioù Velocek.